Regional Health Centre ya kashatu omuri Kakukuru, Rwenamura Town Council omu ishaza rya Ruhaama Ntungamo District batungire obuhwezi bw'ekitanda ky'omurembe eky'abakazi kuzaariraho. Ekitanda eki kihairweho Sacco ya Ankole Farmers and Traders Sacco omu ntebeekanisa zaabo z'okujaguza emyaka 25 omu buheereza bwa biikoguzi. Ankole Farmers Sacco Limited baatutaayaayira baasiiba naitwe ahabw'okukimwa aha mikoro y'okujaguza emyaka yaabo 25. Baatureetera ekitanda, ekitanda ky'omurembe ky'okuzaariraho ky'abakazi kuzaariraho kandi hati kyayongyera enamba ahabw'okuba tubaire twine ekitanda kimwe. Kandi hati twasya ekyakabiri so nitubasiimira kimwe aba Ankole Farmers Sacco Limited. Ku orikureeba esente amagoba agu turikwihayo for sure twaba tutagaruriize bantu nituba nitushwazana kandi abantu nibaija kushemererwa baareeba twabagarura ahakuba nindeeba buri shaaha yoona abantu nibaija nibatwegaitaho nibatwegaitaho nibatwegaitaho. Regional Health Centre ya kashatu neriheereza obujanjabi amagomborora ashatu na tauni kanso ya Regional Kakukuru kandi hariho n'abarikuruga Rwanda okuraguriza ah'eirwariro eri. Aba Ankole Farmers ahabw'obuheereza obu baatuheereza, itwe nk'abakyara ababaizire aha polio baatushangaho baatuheereza obuheereza burungi, baatuheereza esaabuuni kuza kwogyeza abaana baitu, baatuheereza pampazi. Nsiima abantu ba Ntungamo kutukunda ku twizire omu mwaka gw'enkumi ibiri 24 omu Kwokubanza ebiro 30 nibwo twatongoza itaagi ryaitu eri erya Ntungamo. So hati twamara omwaka gumwe n'ameezi munaana. Omu bwire bukye obu tumazireho tubaasize kufuna ba clients 3000. Ti kintu ky'okuzaanazaana, egyo ni rukundo ei abantu batwiniire aba Ntungamo. Omukoro ogu guhikirweho abeebembezi kandi basiimire Sacco ya Ankole Farmers ahabw'okushagika puroguraamu za gavumenti. Baatudonetingira ekitanda, it is now our property, it is now our equipment, tushemereire kuba nitukireeberera gye. We must, we must make sure it is protected jealously. Tutakikwata ngaza kushanga nkashanga kiri aheeru aha. Nkashanga habyamiraho abantu just bokwetoororwa tihaine eki bakukora. That one we shall not accept. Kandi naimwe aba Ankole Farmers kwijuka ba kasitoma banyu mukabagaruriza ahabw'okuba waguma waguma noriisa ente noriisa ente otakugikamwa norugaho nokora ki? Noikutama nohendera oginanka. Ankole Farmers Sacco baine obuheereza bwa mobile banking ahu orikubaasa kurabira orikubiika kandi okaihayo sente zaawe orikukozesa esimu. Gashakwa Christopher Ahimbisibwe.